Sara, kehe ethimbo tu halike to lombwele ndje kutya nandi gwanene ngaashi ndina. Onkalamwenyo yoye, onkalamwenyo yandje. Ngoye ngo wa panda uuthigona wala wu kale wokulandula ngaye inandi hala uuthigona. Nando ndi kala ndi ulike niinima kandi yina otye ku ninga tye. Ngoye sho wa tya ngono kazeni keyandje ndee kuna oseyi monkalamwenyo yandje. Etha ndje ndi ninge shi nda hala. Etandi ku lombwele oshinima shimwe. Ino kala wa fa uuthigona shaashi uuthigona otawu ku dhamatele. Ngo wa hala okukala omuyamba monkalamwenyo, tameka okuulika wa fa omuyamba. Kwatha ndje waa piyaganeke eepulana dhandje nonkalamwenyo yandje please. Ndahepe onda ika andi kambadhala oku ku lombwela kutya shi to ningi osha puka. Owu na okugwanenwa kwaashi Kalunga e ku pa. Iinima ayihe mbi handi mono to ningi oya puka. So paife ongoye wa ninga omulithi gwonkalamwenyo yandje? Uve ike sho andi ku lombwele kutya shaa twa ya kondje hwi, tse nangweye katu ichi. Ndishi ofamili yoye shaa tu li kondje. Etha ndje ndi ninge shi nda hala ngandi shi shi andi ningi. Oto ningi epuko. Oto iyetele ethingo kombanda yonkalamwenyo yoye. Ano omu holike okwiidhopa meenkalamwenyo dhaantu ne muna dheni. Sara, ngaashi nde ku lombwela, shaa twa yi mokempasa, ngweye ku chi ndje nangame kandi ku chi. Owu uvite ko ngaa sho andi ku lombwele? Maanda Ndahepele ngu okaze naandje, otu na okupopya ike. Onda tindi uuthigona wu landule nge monkalamwenyo yandje. Onda mona iishuna lya gwana, inandi hala ye. Mokempasa onda hala okukala naantu mba ya za ko, mba ye na iimaliwa. Hum, so wa sa oshoni ezimo lyoye? Inandi sa oshoni, onda li kokukala ndi na ostrategic. Ohandi ku lombwele aluhe kutya ngele owa hala okusindana oshilongo shegulu, kala ho ihumbata wa fa we shi sindana nale. Ano momukalo gwa faathana sho andi kambadhala okukwata kuuyamba. Ano ngele owa tsakaneka ndje mokempasa, ino kunda ndje, ino tala ndje ike nokuli. Owu uvite ko? Eti tandi londo mokathanguthangu. Li popepi okuthika pohostela. Aantu inaa mona ndje ndili mokathanguthangu. Eti tandi ningi oyango yoye ka helulenge. Oyango oyali yi na ondilo ngiini? Eto tandi dhengele Benny. Hey Benny, onda galukila kohostela. Odriver yatate oya helula ndjike paife. Oto vulu okuya we wu mone ndje? Eewa oshili nawa, oshi wete konima yethimbo. Ondi inekela oku na okupa ndje iimaliwa nena. Onda nyanyukwa oku ku mona Sasha. Onde ku elukwa. Onde ku elukwa nangaye. Uupyakadhi owu li peni? Tate kali ta vulu okupa ndje iimaliwa. Ombaanga ye kali hayi longo na. Mala onda pumbwa iimaliwa osheendelela paife ngi. Owa li ingapi? Omayovi ke ga adha pugatano. Ngiini? Kandi na iimaliwa ayihe mbyo. Oshi li ke nawa, pe ndje ike shi wu na ngweye. Tambula ike ndi na mbi. Onde etela Benny ohenda. Ondi shi kutya iimaliwa mbi a pa nge oya li yofuta osikola. Ashike ondi na ko nasha natye. Inandi mu thiminika noho eyi pe nge, oye yi pa nge ye mwene. Sha za kehalo lye mwene. E tandi kala ndi kutu yange otshikakoshi. Otshikakoshi shino oshi na okukala ondjokonona. Thank you. Oshipala shono ndi tshi tshi sho. Hi, edhina lyandje ongaye ndeshi. Onde ku mona esiku ndiya moho.